Пекстамо кудот касы пингень перть. Сон пингень перть юрсонзо модас сови, Эряк ды рангак. Парось а максови. Превтеме пряс а совсить валдо мельть. Чачить — учок. Эрят, учок одов. Куломсто учок. Учок кандолазсо, иетнень апак лово, ракша ладсо менель а неят. Кечесэть куловт. Тон почос пезныть ськамочинь чирес, вижгутькакс педявтозят тошначинтень, кежвиесь лепщи эйсэть урень кинтень, стямо а бажат. Сюлмазят ведьмес. Пертьпельксэть раужкады нейма пес. Сонзэ симезэ ведьсэ эзь синдяво, потизе виеть, оймеёжот чаво. Кадынзеть ськамот бутрав лей чирес.